Her insan bu dünyaya geldiği zaman o bir insan bu dünyaya geldiği zaman evvelce gözüne yaş koyur felek. Kiminin nakşı bel gelir heyif, kiminin zerine şeş koyur felek, kiminin zerine şeş koyur felek. Belə devam edir hayat ezelden, belə devam edir hayat ezelden, ölende seçilmir kifir gözelden. Papaqlar olsa da vallah kızıldan, yine de ahırda boş koyur felek, yine de ahırda boş koyur felek. Hamımızı yelek kimi yeleyir, ölende de uşaq kimi beləyir. Mezar var ki ziyarətgah eyləyir, mezar var bir əlcə daş koyur felek, mezar var bir əlcə daş koyur felek. Güzel sözlerdir. 5-10 günlük imkan düşüb əlinə. Köhlən könül, ehtiyatlı yaşa ha. Pul hörməti əqidəni məsləki bu dünyada çox vurubdur daşa ha.